بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق من رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصابرين ومنعم الشاكرين، وأشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين وخاتم النبيين والمرسلين ورحمة الله تعالى للعالمين. سبحانك اللهم خير معلم، علمت بالقلم القرون الأولى، أرسلت بالتوراة موسى هاديا، وبنى البتول فعلم الإنجيل، وفجرت ينبوع البيان محمدا، فسق الحديث وناول التنزيل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم ما هو أهله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول عن معصية الله إلا بعصمة الله، ولا قوة على طاعة الله إلا بعون الله. خير ما وحيكم به تحية الإسلام وتحية الإسلام سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وبارك وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وإلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين والتابعين وتابعيهم، وإلى جميع أولياء الله الصالحين والشهداء والعلماء والفقهاء والمحدثين، وإلى سائر مشايخنا ومشايخ مشايخنا وأهل أسانيدنا وسلسلاتنا، وإلى أرواح أموات المسلمين وإخواننا الحاضرين والغائبين، وخصوصا إلى روح الإمام الزرنوجي رحمه الله، وإلى روح الإمام الغزالي رحمه الله، وإلى روح الإمام البخاري رحمه الله، وإلى روح الشيخ عبد الصمد الفلمباني رحمه الله، وإلى روح الشيخ الإمام المحدثين إمام المحدثين مولانا الشيخ محمد موسى الروحاني البازي رحمه الله، وإلى شيخنا الشيخ أحمد فهمي زمزم البنجري الندوي المالكي، وإلى شيخنا الشيخ الفقيه محمد نور الدين مربو البنجري، وإلى شيخنا الشيخ المسند الشيخ محمد حسني جنتين اللنكاتي الحصافي الأزهري. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين لا أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله kita semua sekarang berada di satu bulan yang sangat besar fadilatnya yaitu bulan Rajab. Sebab itulah ketika masuk sahaja bulan Rajab maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. Para ulama mengisnadkan bahawa tidak salah untuk kita doa panjang umur, mudah-mudahan sampai ke satu saat ataupun suatu masa, satu bulan, satu keadaan yang kita boleh berbuat amal di dalamnya. Sebab itulah Nabi berdoa panjang umur sampai ke bulan Ramadan. Para sahabat, kenangan mereka itu sepanjang tahun adalah Ramadan. 6 bulan sebelum Ramadan mereka dah doa, Ya Allah panjangkan umur supaya dapat kesempatan di bulan Ramadan. Dan 6 bulan selepas Ramadan mereka doa, Ya Allah terimalah ibadah kami di bulan Ramadan. Bermakna kenangan mereka sepanjang tahun adalah Ramadan. Dan orang yang tahu akan hakikat sesuatu, dia akan memberi hakikat itu. Orang yang tahu fadilat bulan Rajab, dia tidak akan biarkan Rajab itu berlalu. Sebab itu Nabi berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Kenapa Nabi guna perkataan baraka? Sama juga dengan doa Nabi kepada umatnya setiap hari.
Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkatilah umatku di awal pagi mereka. Kenapa? Sebab manusia yang bangkit di awal pagi tidak sama. Ada yang bangkit, terkejut, kemudian mandi, gosok gigi, pergi kerja. Ada yang bangkit, solat subuh, tak ada, nak berwirid, terus pergi kerja. Nah, dan macam-macam, bangun pagi, tak ada buat apa, siram pokok bunga. Satu saja. Nah, orang yang dapat barakah di awal pagi, dia solat subuh secara berjamaah. Kemudian dia melazimi duduk ataupun berwirid sampai naik duha, naik matahari satu galah. Nah, itulah orang yang setiap hari mendapat kelebihan, termasuk dalam doa Nabi, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, supaya berpagi-pagi orang tidak sama amalan dan apa yang mereka buat, samalah juga. Orang yang bila masuk bulan Rejab, dia tak tahu kelebihan Rejab. Seperti seolah-olah sama dengan bulan Januari, Februari dan yang lain-lain. Orang ini orang yang sangat rugi sekali. Tapi kalau orang yang tahu, Masya Allah, inilah bulan permulaan kepada bulan-bulan khair. Bulan Syaban itu bulan khair, bulan Ramadan itu bulan khair. Sebab itulah tiga bulan ini dipanggil tiga bulan adik-beradik. Bulan Rejab adalah bulan untuk bercucuk tanam. Bulan Syaban bulan untuk mengairi, menyirami tanaman itu. Dan bulan Ramadan adalah bulan untuk memetik hasil mahsulnya. Orang yang nak menanam sesuatu, sebelum dia tanam, sudah pastikan dahulu tanah itu dibersihkan dari sampah sarap, rumput, rampai, kaca, mungkin akar kayu, mungkin kayu-kayu, daun-daun, supaya nanti bersih dan tanahnya digemburkan, apa sahaja ditanam itu menjadi. Sebab itu dalam kehidupan manusia, rumput rampai itu, sampah sarap, mungkinkah kaca, kayu, batu-batu yang menghalangi untuk tumbuhnya tanaman itu, banding dengan diri kita, itulah dosa dan maksiat. Maka bersihkanlah dahulu dosa dan maksiat itu. Macam mana nak bersih? Bersihkan dengan istighfar. Bersihkan dengan bertaubat kepada Allah. Sebab itu amalan yang baik diamal di bulan Rejab ini, kata ulama, antara yang disebut di dalam kitab Kanzus Sa'adah, mengangkat kedua belah tangan sebegini, dibaca 70 kali pagi dan 70 kali malam. Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya. Nanti dihabis majlis nanti 9:30 Ustaz berhenti malam ni. Tadi mohon maaf ya, lambat, ada gym banyak. Mungkin ramai orang balik hari apa? Esok hari apa? Hari Jumaat kan? Cuti apa esok? Cuti bekerja. Masya Allah. Jadi mungkinlah sebenarnya terlepas tidur tadi tu sebenarnya. Nah, bukan tu sangat. kalau nak tubik rumah sebelum maghrib boleh. Tapi tadi terlelap tidur sampai maghrib. Nah, itu sebenarnya bukan hari besar sangat. Nah, itu alasan saja. Nah, manusia selalu suka cari alasan. Nah, Masya Allah. Jadi setiap hari dan malam di bulan Rajab jangan dilalui melainkan kita mengamalkan ini. Apa? Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya. Tangan kedua diangkat. Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya. 70 kali pagi, 70 kali malam. Jangan tinggal tu. Nah. Tapi tak ada dalam buku amalan kita kan Adli, nah. Nanti boleh catat. Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya. 70 kali pagi, 70 kali malam. Ini berapa ni? 11 ke 12 Rejab? 11. 12. 12, nah. Bermakna entum tak amalkan 12 hari, 12 malam qada, nah. Malam ni qada. Jadi supaya setiap hari itu dilalui dengan istighfar. Sebab bulan ini bulan istighfar. Semoga diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita tanam dia jadi. Maka di bulan Syaban jangan dibiarkan tanaman itu begitu sahaja, melainkan diairi, nah, disirami. Maka sirami dengan air. Air itu sifat dia sejuk. Amalan yang bersifat sejuk adalah solawat. Maka kalau di bulan Rejab banyak beristighfar, apapun sirah istighfar, nah, apapun silakan.
Yang paling pendek, astaghfirullahalazim, tu paling pendek. Jangan minta pendek lagi. Astaghfirullahalazim, tu paling pendek. Tak ada pendek daripada tu. Nah, kalau yang biasa, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Daripada sekarang usahakan membaca huwal hayyul qayyum. Ni doktor nah, huwal hayyul qayyum. Biasa entom dan ana baca huwal hayyul qayyum. Kalau ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, itu betul. Tapi ketika menjadi sirah dalam istighfar sebegini, dia menjadi sifat, dia menjadi na'at. Ini ada kena mengena dengan sifat mausuf, na'at man'ud. Astaghfirullah, siapa dia Allah itu sifatnya. Al-azim, syarah kepada Allah. Alladhi la ilaha illahu, kemudian sifat yang ketiga. Yang kedua al-hayya, yang ketiga al-qayyum. Sebab waw itu waw huruf ataf. Itulah yang paling tepat sekali. Usahakan baca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah, baik. Tetapi jangan dilupa dulu membaca sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika masata'tu. Habis barulah baca, angkat tangan, Allahumma ufirni warhamni wa tub alayya, Allahumma ufirni warhamni wa tub alayya, Allahumma ufirni warhamni wa tub alayya, 70 kali. Sebelum dibaca kedua-dua ini, baca muqaddimah dahulu. Setiap amalan ada muqaddimah dia. Untuk istighfar, muqaddimah dia, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallahi huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Itu muqaddimah untuk istighfar. Nanti di bulan Syaban kita akan banyakkan salawat. Nah, banyakkan salawat. Istighfar, kita istighfar juga. Tapi mungkin sampai 100 kali yang biasa kita baca. Tapi bila masuk Syaban, terus banyakkan salawat. Dan jangan lupa sayyidus salawat. Kalau ada istighfar, sayyidul istighfar yang tadi kan Adli, dia ada salawat pun ada sayyidus salawat, ketua kepada seluruh salawat. Itulah namanya salawat Ibrahiminya. Macam mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baca tu dulu, barulah baca yang lain, salawat yang itu amalkan. Pun sama juga, sebelum baca salawat, baca muqaddimah dahulu. Apa? Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Itu muqaddimah untuk salawat. Kenapa kita bermuqaddimah? Seolah-olah, ya Rab, labbaika ya Rab. Bila Allah kata, wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi, hendaklah kamu bersalawat ke atasnya, wasallimu taslima, dan kamu memberikan salam kepadanya dengan salam yang sempurna. Seolah-olah lepas baca ini, terus kita jawab labbaika ya Allah, ya Allah kami menyahut seruanmu, Allahumma. Ini lebih touching begitu. Nah, begitulah untuk amalan-amalan yang lain. Tapi yang khusus ada tiga amalan yang perlu pada muqaddimah, yaitu tahlil la ilaha illallah. Apa dia muqaddimah dia? Muqaddimah dia afdalul zikri fa'alam annahu la ilaha illallah. Itu muqaddimah untuk tahlil. Untuk salawat, innallaha wa malaikatahu sampai habis. Untuk istighfar, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallahi wa khairan wa a'zama ajra astaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Naam. Bulan Rajab itu adalah bulan yang sangat tinggi nilainya, sehingga ulama menyebutkan tidak kurang daripada 14 nama Rajab itu. Bulan Rajab ada 14 nama.
seperti nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam ni kita baca tiga yang mula dan tiga yang akhir, bukan nak bagi ijazah. Nah, sebenarnya ustaz tak boleh bagi ijazah ketika syekh, ketika Maulana anak kepada Maulana Musa, Syekh Zubair ketika hadir hari itu di Masjid Wilayah, beliau sebut dengan jelas. Jadi orang yang nak dapat ijazah ini mestilah ada syarat-syarat yang tertentu. Nah, di Malaysia ini yang dapat ijazah antaranya adalah Syekh ataupun Maulana Razif yang menterjemahkan kitab ini. Nah, jadi kalau entah nak dapat ijazah, dapat terus daripada beliau. Tetapi nak dapat ijazah itu, antara satu syarat adalah entah intimak dengan tariqat mereka. Intimak dengan tariqat. Mungkin setengah entah dah ada tariqat, bertariqat. Nah, tidak salah. Banyak tariqat tidak mengapa. Itu tabarrukan. Tapi tawajuh satu sahaja. Banyak tariqat, Naqsyabandiyah ke, Tijaniyah ke, Syadzuliyah ke, Ahmadiyah, Idrisiyah, Qadiriyah, Ja'fariyah, Sanusiyah, silakan, boleh. Itu tabarrukan, tapi tawajjuhan, bertawajjuh guru satu sahaja. Untuk bai'ah yang lain silakan. Ha? Jadi supaya kita jangan menyalahkan satu tariqat kepada tariqat yang lain. Semua tariqat itu adalah wasilah. Wasilah maksudnya jalan untuk sampai kepada Allah. Ghayahnya adalah ma'rifatullah. Sama juga dengan zikir. Zikir itu adalah wasilah. Ghayahnya untuk zikrullah. Apapun cara wasilahnya untuk berzikir secara berdiri, duduk, baring, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, silakan. Sama juga dengan puasa bulan Rajab, doktor. Ana baru dalam seminggu lepas, doktor, dijemput di desa Mokis. Nak pergi ke Ijuk tu, desa Mokis. Ada seorang datang daripada keluarga Barakbah. Dia katakan mak dia bertanya dengan dia, apa hukum puasa bulan Rajab? Hukum puasa bulan Rajab. Walhal mak dia itu umur 70 tahun, tak pernah tinggal solat tahajud, masya Allah, dan tak pernah tinggal puasa bulan Rajab, masya Allah, tabarakallah. Akhirnya tak berani puasa bulan Rajab sebab dah dapat hadis. Nah, sesungguhnya tidak ada hadis yang sahih, kata Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, tentang kelebihan puasa Rajab. Nah, taib, kita katakan masya Allah, tabarakallah, kita sangat kasih dan sayang, cinta, mengagungkan Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Tapi tolong difahami apa yang beliau katakan. Kalaupun beliau katakan tidak ada hadis yang sahih tentang puasa bulan Rajab, bukan bermakna tidak ada hadis. Faham ini? Tidak ada hadis yang sahih tentang kelebihan puasa bulan Rajab, bukan bermakna tidak ada hadis hasan. Bukan bermakna tidak ada hadis daif. Yang mengaji hadis tahu ni classification sini. Nah, kalaupun tidak ada hadis sahih tentangnya, bukan bermakna tidak ada hadis hasan dan hadis daif. Hadis daif banyak sekali. Nanti entum rujuk dalam buku Khilafiyah yang berwarna hijau itu. Siapa tulis? Nah, rujuk ke situ. Dia susun saja, bukan dia tulis. Ulama-ulama bubuh, Ustaz Mahathir lah yang susun. Nah, banyak hadis dekat situ. Kalau nak dibincangkan panjang, nah, jam dah 9.35 kan. Masya Allah. Ya salam. Hadis yang paling sahih tentang puasa bulan Rajab, hendaklah kita pastikan. Satu tadi Al-Imam Ibn Hajar mengatakan na'am, itu memang kalam beliau. Pertama, beliau katakan tidak ada hadis yang sahih tentang kelebihan bulan Rajab. Betul, difahami hadis itu, na'am, tidak ada hadis yang sahih. Tapi bukan bermakna tidak ada hadis hasan. Bukan bermakna tidak ada hadis daif. Kalau banyak hadis daif, daif dan daif, kalau menguatkan antara satu dengan yang lain, bukankah itu mengaji dia akan jadi hasan li ghairihi. Hadis daif sendiri disebut oleh Imam Ahmad, Imam Al-Ali Al-Madani dan yang Imam Ali Al-Madani dan yang lain-lain. Ulama hadis mengatakan hatta Ibn Salah dan Imam Nawawi rahimahullah boleh beramal dengan hadis yang daif dalam fadailul amal. Bukankah cerita-cerita tentang puasa itu fadailul amal? Itu satu. Yang kedua, kalau Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani mengatakan tidak ada hadis yang sahih tentangnya, itu pendapat beliau, kita hormati. Bukan bermakna pendapat ulama lain tidak ada. Banyak lagi pendapat ulama lain mengatakan ada.
kalau tidak banyak hadis pun ada satu dua. Contohnya hadis daripada Abi Qilabah. Ada yang mengatakan Abi Qalabah. Beliau mengatakan inna fil jannati qasran li sawami rajabin. Sesungguhnya di syurga itu ada satu qasar, satu qasar, satu mahligai li sawami rajabin, untuk orang yang banyak berpuasa bulan Rajab. Sawam, sawam ni nah, itu seperti nawam. Kalau orang yang tidur, naimun. Kalau dia kuat tidur, nawam. Itu orang kuat tidur. Kalau orang senyum, mutabassimun, orang yang senyum. Tapi kalau yang banyak senyum, bassam. Nanti bagi nama anak, bassam. Tapi pastikan anak itu betul-betul senyum. Jangan jadi seorang sahabat kami, anaknya bassam, yang banyak senyum, tapi selalu massam. Nah, tapi al-ismu yadullu ala musamma. Al-ismu yadullu ala al-musamma. InsyaAllah selalunya nama itu betul dengan sifatnya. Nah, kata al-imamul Baihaqi rahimahullahu ta'ala alaih, beliau katakan Abi Qalabah ini seorang tabi'in. Beliau tidak akan berbicara sesuatu melainkan datang daripada sahabat. Sahabat tidak akan berkata sesuatu melainkan datang daripada Nabi. Bermakna walaupun hadis ini maqtu', kerana tabi'in, nah, tapi dia hukumnya marfu', datang daripada Nabi. Ini pengkelasan hadis. Nah, banyak lagi kalau anda nak syarah, banyak, ada 5-6 hadis. Nah, masya Allah, tabarakallah. Karena itu adik-adik pelajar sekalian yang tahu ahli matan, jangan mudah terikut-ikut orang. Entom bila didatang viralkan sebegitu, mauqif entom apa? Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, tabayyun dahulu. Tabayyun dahulu, tanya dengan orang yang tahu. Ramai guru-guru kita kat sini, Ustaz Abdullah, Dr. Sabri, Habibna, Habib Ali, siapa-siapa lagi, tanya dulu, jangan diviralkan. Akhirnya takut orang untuk puasa bulan Rajab. Tak puasa makcik tu, kesian. Masya Allah, bila nak datang bawa dia puasa balik. Masya Allah. Kalau dalam dari segi ilmu, ilmu biasa, suruh orang buatkah bagus ataupun suruh orang tinggal? Suruh orang buat. Masya Allah. Last kali ilmu yang nak ajar pada intum dulu. Last kali. Nah, kalau orang tu berkeras juga, tak boleh puasa bulan Rajab. Last kali senjata intum, paling last, datangkan satu hadis yang mengatakan haram puasa bulan Rajab. Nescaya mereka akan menangis. Ya, kau menangis. Mereka tidak akan dapat bawa itu. Nah, silakan sahaja. Yang Ustaz pelik, mereka kumpulan-kumpulan begini ini, doktor, nah, selalu rujuk pada kitab Lathaiful Ma'arif. Kerana Al-Imam Ibn Rajab Al-Hambali, mereka suka rujuk. Nah, sebab dia bermadhab Hambali. Walhal, jangan selektif. Naklah kita jadi orang yang jujur. Nah, dalam kitab ini disebut Sayyiduna Ibnu Umar, Sayyiduna Al-Hasanul Basri berpuasa 4 bulan haram ni berturut-turut. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan Rajab, kan bulan-bulan haram ni. Berpuasa 4 bulan berturut-turut. 4 bulan full. Masya-Allah. Kita ada bincang lagi haram tak haram. Ada tak ada hadis yang sahih, nah, diam saja lagi elok. Pasal apa? Kita yang tak puasa, orang lain puasa tu dia banyak, nah. Kita tak puasa, seronoklah kita. Macam orang tak nak bertahlil lah. Tiba-tiba mai kata tak ada tahlil, Nabi tak, melompatlah depa macam orang yang mengantuk di surung bantal. Masya-Allah. Begitu. Jadi antum, sikap antum sebagai ahli ilmu, ahli matan sekalian, entom jangan terikut-ikut. Ketika dapat ini, jangan diviralkan pada orang lain. Jangan jadi asbab, antum menjadi asbab orang lain tidak amalkan sunnah Nabi. Nah, kenapa? Kalaulah Nabi tidak buat, memang jelas Nabi tidak berpuasa sepanjang-panjang bulan Rajab, tidak. Tetapi apakah Nabi tidak buat itu bermakna tidak boleh? Nabi tidak buat itu takut-takut menjadi wajib. Bila wajib nanti payah umat nak buat. Itu rahmatan
lil ummah, rahmat kepada umat. Satu. Yang kedua, siapa dia antara sahabat yang sangat cinta dan kasih pada Nabi kalau tidak Ibnu Umar? Ibnu Umar pernah berjalan di satu jalan, kemudian tunduk seketika, angkat balik. Orang bertanya, kenapa demikian? Dahulu di sini ada pokok yang menjulur akan dahannya. Nabi pernah lalu dan tunduk sedikit, mengelak sangat dengan kena kepala. Dan lepas selamat, angkat balik. Itu yang saya buat. Cuba kalau intom buat. First, orang akan tanya, are you okay? Itu orang akan tanya intom. Nah, pernah dalam perjalanan Ibnu Umar, Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu bersama dengan sahabat, kemudian dia bawa kenderaannya, kuda nah, ataupun unta, pergi ke satu tempat, patah balik. Orang tanya, apa cerita? Saya pernah lihat Nabi buat lagu ni, tapi tak dan tanya awal. Ha, kenapa? Kerana nak iktidak Nabi sampai tarah tu. Kalau dalam bab kecil-kecil sebegini beliau ikut Nabi, bagaimana dalam bab puasa? Masih lebih lagi. Ha, kerana itu insaf sahajalah. Al-Imam Al-Hasanul Basri, beliau dilahirkan pada zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Dikatakan Sayyidina Umar lah yang mentahnikkan beliau, dan beliau sempat minum susu daripada Ummu Salamah, Ummahatul Mukminin. Kalau kita katakan kedua ni tak betul, kita yang tak betul. Masya Allah, tabarakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama baca dengan Ustaz tiga salawat yang pertama dan tiga salawat yang akhir. Ustaz tidak ijazahkan, tapi mudah-mudahan dapat barakah seperti mana diijazahkan oleh Syekh Maulana Zubir. Taib. Muka surat satu masing-masing. Sudah nak? Boleh kita mula? Taib. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Ahmad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-khatam sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Lihat yang nombor 805 kat belakang, tiga yang terakhir. Kita baca tiga yang terakhir, 803. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-wahhab sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina yu'zamud sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina al-yathrabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillah. Nanti tidak diijazahkan sebab Ustaz tidak punya keizinan untuk mengijazahkan, tapi cukup dengan baca tadi, mudah-mudahan barakah. Nah, kita baca 70 kali. Rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Cuma Ustaz baca dengan entom 33 kali sahaja. Nanti berapa kali nak campur jadi 70? Berapa? 37 entom sama dekat rumah nah. Tak sama-sama angkat tangan kita baca istighfar bulan Rajab. Allahumma ighfirli warhamni wa tub alayya. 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 وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني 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 وتب علي
Allahumma ufirli warhamni wa tub alayya. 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 Allahumma ufirli warhamni wa tub alayya ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله علينا متشابها فنتبع الهوى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا صرفنا فتوب علينا توبة تغسل كل هوبة وسلنا الأورات وأمن الروعات واغفر لوالدينا رب ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين رب فاسمع فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه إلى رتش الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي.